Hi, this is Miss Maddie, and I'm doing week 17, day 3 of the Kilpatrick 1-minute drills. Say pest. Now say pest, but don't say s. Pet. Say bolt. Now say bolt, but don't say ul. Boat. Say ghost. Now say ghost, but don't say s. Goat. Say kilt. Now say kilt, but don't say ul. Kit. Say clamp. Now say clamp, but don't say mm. Clap. Say shelf. Now say shelf, but don't say ul. Chef. Say gust. Now say gust, but don't say s. Gut. Say fringe. Now say fringe, but don't say mm. Fridge. Say fact. Now say fact, but don't say k. Fact. Say rasp. Now say rasp, but don't say s. Rap.